mga 2 ka oras. Happy running, Kabombo! Mga pamaagi agod nga makalikay ha food poisoning. Labi na gud yana nga mapaso iton aton panahon. Kon mapalit ka hin pagkaon sugad hiton karne, isda ngan mga utanon, siguraduha nga presko an imo papaliton. Batasana an paghuhugas hiton mga kamot agod nga diri ma-contaminate an imo ginpalit nga mga pagkaon. An pagpapaso hiton pagkaon or reheating in maupay nga nakakabulig gihapon agod nga mamatay iton bakterya. Proteheri an imo pamilya ala kontra ha food poisoning. Tips para maibanan an kamapaso ha sakob han iyo panimalay. Makakaupay nga abrihan an mga bintana ngan purtahan agod nga mag-circulate iton hangin ngan maibanan an kapaso ha sakob han balay. Let the hot air out, let the cool fresh air in. Makakabulig gihapon an pagkakaada hin tanaman ha sakob han balay. Pwede gihapon nga magbutang hin sunshade nets ha mga parte han iyo balay nga may-ada direkta nga sirak tikang ha adlaw. Pwede gihapon nga gumamit hin insulation foam ha bungbong ngan alkuba, ngan gumamit hin heat-reflecting roof paints. Stay cool, Kabombo! Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod ngan magpauwat ha mga nagsasarang nga impormasyon, labi na gud ha social media nga nagdudurot la hin kasamok ngan kahadlok ha katawhan. Hibaroi ngan igberipika anay tikang ha lehitimo nga sources ngan pages an mga nababasahan, nakikita ngan nakukuha nga impormasyon agod nga makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga naghahatag hin sirot ha hin-o man nga nagpapasarang hin sayop nga balita o impormasyon? Magin responsable ngan maghinay ha mga ginpo-post o ginshi-share nga impormasyon ha social media. An cyberbullying in natatabo ha social media, online messaging platforms, gaming platforms, ngan mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyo nga hadlokon o igpahiya an gita-target hini. Sugad an pagpapasarang hin sayop nga impormasyon, pagpo-post hin mga litrato o video nga igkakaawod han biktima, ngan pagpapadara hin mga diri mag-upay nga komento o mensahe bahin han usa ka tawo. An face-to-face bullying ngan cyberbullying in parehos nga natatabo, pero an cyberbullying in nagbibilin hin digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag hin ebidensya agod nga makabulig ha pag-report ngan maundang na an panaabuso. Stop cyberbullying! Mga dapat buhaton agod nga malikayan an mga aksidente kon ikaw in nagmamaneho hin sarakyan. Sunda an speed limit. Mag-seatbelt. Likayan an pagte-text o paggamit hin cellphone samtang nagmamaneho. Siguraduha an maintenance han imo sarakyan. Likayan an pag-inom hin makahuro. Maupay nga Domingo ha aton nga tanan. Welcome back to our Mission Possible program. Baga, welcome back to me, ano, kay baga naiha anay hi Brother Seb nga baga last week, waray liwat ako baga nakaupod ha iyo. And, of course, an aton mga kasangkayan nga kanunay baga nakaka-timing, no, hini nga aton programa kada Domingo, hiton kulop, no, alas 3 kutob alas 4:30, pero yana kuno nga time, kutob kami kuno alas 5, no, so may-ada kita ginhatag nga extended time. So, again, happy Sunday, blessed Sunday ha aton nga tanan, labi na an amon mga suki nga mga nanay, mga tatay, mga lolo, lola, especially to our lolo and lolas, ano? Yes. Kay yana, ito yana nga adlaw is an celebration yana man gud kay may-ada yana ginhahatag para han aton mga elderly, no? Kay yana is World Day of Grandparents and Elderly. Okay, yana nga July 28, ginsasaurog naton an World Day of Grandparents. So, an aton mga lolo ngan mga lola, ayaw niyo kalimti, labi na an mga buhi pa, no, nga mga lolo ngan mga lola, please don't forget to greet them, no? Aton hira baga bisitahon yana, aton hira baga tagan hin cake, kon ano la, hug. Ngan, of course, an importante, ano, an pagbisita ha ira, kay amo man iton pinaka-precious, no, an aton panahon nga ginhahatag han aton mga lolo ngan mga lola. And of course, pati na gihap an bisan diri naton kadugo nga mga lolo, lola, pati gihap mga lolo, lola na la gihapon naton nga mga kakilala na, no? Mga elderly nga aton mga kakilala, magbisita kita yana ha ira, i-greet naton hira, pwede pa i-treat naton hira, no? Tagan naton hira yana special treatment kay yana ira yana kaadlawan, no? Today is the annual World Day of grandparents and elderly. Ayan, so later on, amon pa liwat igdi-discuss kun kay ano today is a very special day ha aton church, ha aton Katoliko nga pagtuo, pahitungod ini nga World Day of the Elderly. Kay may-ada mga special graces nga ginhatag an aton simbahan through the ministry of the church, labi na hadton magbisita, mag-atiman, no? Mag-help han aton mga elderly people, pati na an mga sick, labi na gihapon aton mga lonely, may-ada kuno yana plenary indulgence, no? So, of course, aton iton hiya baga igdi-discuss niyan kun hin-o man an makahimo iton, grabe kaupay iton grasya nga makakarawat niyo kun magbubuhat kamo yana hiton pagbisita, pag-take care, siring pa pagpalipay han aton mga elderly, mga sick naton nga mga kabugtoan, labi na an mga sick naton nga elderly, lolo, lola, or aton mga kakilala, ngan pati gihap han mga namimingaw na, no, nag-uusahan na la it iya payag, nag-uusahan na la it ira balay, bisitaan naton yana, kay yana may-ada kita mga, yana nga adlaw, may-ada ginhatag an aton Vatican, ha aton didto ha Vatican ha Rome nga simbahan nga plenary indulgence. Okay, so pagdidiskason ta ito niyan. Of course, syempre, unahon ta anay iton pagtikang hiton aton programa hin usa ka pag-ampo, ano, kay makuri man hiton nagtitikang kita hin mga butang nga diri naton baga ginbubutangan hin pangamuyo ngadto sa aton Dios. Bulig, syempre, of course, an pag-ampo han aton mahal nga Birhen. So let us, may I invite everyone, an aton, amon mga kasangkayan nga makiusa ha amon hin usa nga pag-ampo, paghalad, pasalamat, ngan pangayo han grasya han Dios Espiritu Santo nga giyahan kita hini nga aton programa yana nga Domingo. Sa ngaran sa Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Amay namon nga aada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran. Kanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad an pagsunda didto ha langit. Tagan mo kami niyan, ikaran-on namon ha kinaadlaw, pagwad-on mo an amon mga sala, sugad an pagwara namon an mga nakasala ha amon, ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagdag-on han mga panulay, kundi bawia kami ha mga karat-an. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka han grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Iroy han Dios, igampo mo kami han magpakasasala, yana ug ha oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, sugad hadton tinikangan, ug yana, ug ha kadayunan, ug ha tanan nga mga katuigan. Amen. Mahal nga Birhen Maria, Rayna han santos nga pagrosaryo, ig-ampo mo kami. Rayna han kalinaw, ig-ampo mo kami. Rayna panabang han mga Kristiyanos, ig-ampo mo kami. Sa ngaran han Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ayan. So again, maupay nga Domingo ha aton nga tanan, labi na an amon mga brothers nga kamisyon, no? Nga aadto gihapon may-ada hira mga ginhihimo yana nga Mission Possible, no? Si Brother Renren, si Brother Dave, of course, an aton gihapon kausa, hi Brother Alex, nga bumisita anay ngadto ira bungto man liwat, no? Pagbisita liwat han iya lola, yeah, visiting the elderly gud iton. Ngan, of course, an aton pakausa nga hi Sister Sonia, nga, ay, Ma'am Sonia, nga busy liwat hiton iya liwat family time yana, no? So, happy. Ma'am, maupay nga kulop, ma'am, yes, oo, maupay nga kulop, Sister Sonia, nga tanan pa naton nga mga kausa hini nga programa, pagpamiling hin mga talagudti nga mga paagi kon paano kita makakahatag hin hul-os nga paghigugma pinaagi han pagserbisyo han aton makagarahom nga Dios, no? Yes. So, happy, happy Sunday ha iyo nga tanan. Adi liwat it akon kausa yana nga kulop, an aton resident broadcaster, resident anchor, no? O, dinhi hini nga aton Mission Possible nga program. Let's all welcome, ladies and gentlemen, si Brother Yuni. Brother Yuni, malipayon ka man, baga na-smile man yana hi Brother Yuni. Yes, maupay nga kulop ha imo, Sir Seb. Siring po man, utrohon ko la, malipayon, aw, malipayon it pagpamati ha aton gihap, ha aton mga manmarati yana, yana nga kulop, an unta, baga, siring pa yana an kaadlawon han aton elderly, an aton mga lola, lolo, ay yara ito yana, siring pa adlaw nga, siring pa man ni Sir Seb nga aton ito yana hira bisitahon, or baga siring pa kumustahon, kun baga, ano ba hira, kun baga ano ba it ira kabutangan, kun baga iton ba an iyo lola, adto ha may-ada la nira kalugaringon nga balay, baga siring pa, iton ba nga, uban separate an iyo lola, tapos hikamo, adi kamo ha iba. Mao pa ito, baga bisitahon ta hira, kumustahon, sir, kun, labi na kun, kuan, inin, iton, baga maiha na kamo nga waray kamo magkikita, singon ta mga bulan na. Amo na ito maupay nga pagbisita ta hira yana kay yana nga adlaw, may-ada gihap sinisiring nga plenary indulgence, kun baga, kahuman niyo pagkadto ha iyo lola, lolo, pakadto kamo liwat ha simbahan, mag-confession kamo. Kay may-ada yana special nga ginhatag siring pa han Vatican nga sinisiring nga plenary indulgence. Ngan, siring pa man, maupay nga kulop ha aton nga mamati yana, labi na, labi gihap an nanay naton, mga nanay, tatay, kuya, ngan ate. Ngan an akon gihap dida mga barangay ha Kalsadahay. Malipay, malipay nga pagpamati ha aton nga tanan. Amo. Yes. Yan, oo. So, damo pa ini na nga i-greet naton niyan, ano, ay da, baga, ada la ito hira, baga tikada pa la, no? Yes. Ha aton online nga platform. So, by the way, han mga namamati yana, pwede niyo kami baga makit-an ha Facebook Live. Bilnga la niyo an akon Facebook na lang, ano, para sigurado. Sev Blanco OFS, no? SEV BLANCO OFS. Tas makita niyo didto iton profile picture ngadto kanan Holy Family, no? So, pwede kamo ngadto mag-check, ngan pwede kamo baga mag-send in hit iyo mga greetings, kun may-ada kamo gusto ipa-greet ha kahanginan, may-ada liwat kamo gusto message nga ipadangat, or pwede kamo makigsumpayan hiton aton diskusyon, no? Parte hiton aton topic yana nga very special, no? Labi na kay ini nga Domingo, of course, every Sunday is very special kay una, adlaw ito nga igsirimba. Sana baga nakapanimba na kita nga tanan, no? An aton bug-os nga pamilya. Yes. Ngan, of course, an aton mga kasangkayan, aghaton ta liwat hira nga magsimba. Kay dako gihap iton grasya kun nakakadara kita hin mga kabugtoan naton tipakadto han Dios. So, ayaw kita kangalimot, no? Damo man yana it misa, labi na it mga simbahan nga adi ha syudad, halos oras-oras man it misa, ano? So, ayaw kita pag-alang, no? Pagbisita man liwat han aton Dios kay iya man yana adlaw. Yan. So, that's one of the important reminders nga dapat gusto naton ipahinumdom ha aton mga kabugtoan nga nagsusubaybay hini nga programa nga Mission Possible. Ayan. And of course, gusto gihap namon baga bation, ano, i-greet an aton mga kasangkayan nga namamati nga naaabot hini nga aton programa, labi na didto ha Southern Leyte, Hinundayan, Southern Leyte. We would like to greet in a very special way an aton mga kasangkayan nga aadto didto. Siyempre, ha Sitio Budyungan, no? Ngadto an akon family. Yes. Hi Nanay Cordy, hi Tito Ruel, hi Elaine, hi Julius, an akon bugto nga hi Inday Jonah, hi husband nga hi Bayon, and the rest of our neighbors nga namamati yana, maupay nga pagpamati sa inyo, no? Ngan of course, an ngatanan nga mga taga-Hinundayanon nga naaabot hini nga programa. Happy listening to everyone. Ngan, sugad man liwat an mga kasangkayan naton nga ada yana ha kadalanan, nga nahisasagipo hini nga aton programa yana, maupay nga pamati ha iyo. Hinay-hinay sa pag-drive, of course, no? Siring pa, keep safe always an aton mga pag-travel dida. Ngan ayaw kita kangalimot pag-ampo, no? Nga giyahan kita, updan kita han aton mga anghel de la guardia, no? An aton mga debosyon nga mga santos, ngan bendisyonan kita han Dios kun hain man yana it aton mga lakaton, no? An aton mga biyahe, an aton mga pamasyada, no? Kun may-ada kita yana family bonding, family outing, amo na. Baga, san-o kita magtikang hito, dapat may-ada gud anay paghandom sa Dios. Pinaagi hin usa ka pag-ampo, no? So, of course, Sugad man liwat an aton mga kasangkayan nga aada la yana it ira panimalay, baga nagre-relax-relax, Yes. nagtatagay hin color pula, strawberry juice, okay? Ay, mga nangangaturog, sir. Oo, an mga tikaturog, nangangaturog, pangaturog la kamo. Yeah, an nagmamata, mamata la. Oo, an mga nangaturog yana, baga abrihi la an talinga, ano? Pwede man kami niyo baga ig-upod na la it iyo mga inom. Kay balita, oh. So, yeah, happy also listening to all those who are baga nagmamahuway la, nagre-relax la hit kahaponon hiton Domingo, nag-aabre yana it ira mga radyo. So, welcome, welcome sa aton programa nga Mission Possible. Ini nga programa, mga kasangkayan, nagtutukib ini, naghihingaday ini han aton pagtuo, no? An aton Katoliko nga pagtuo, ilabi na kon paano kita mas mapahirani pa han Dios, paano pa mas mapahilarom iton aton pagtuo ha iya, pagkapot ha iya, pagkapyot ha iya, basi diri kita mabulag pinaagi hiton mga, siring pa, mga hibabroanan han mga laiko nga mga tawo. Kami mga lay people man la kami, no? Yes. Although ako, ada ako ha Franciscans Order, Third Order of the Franciscans, pero lay person la gihap, no? Ordinaryo nga tawo, nga may ordinaryo nga kinabuhi, nga naningkamot hin mga talagudti nga butang para mas mapaharani pa ngadto han Dios. By the way, I would like to greet liwat an akon mga Franciscan brothers and sisters, no? Nanay Nita, Nanay Aying, Nanay Ellen, Sister Charlotte, Sister Abigail, Sister Celine, of course, Brother Nelson, and many more. Ate Luz, yan, oo. An damo pa naton nga mga kausa ha Third Order of the Franciscans nga namamati gihapon yana hiton aton programa. Ayan, so inviting everyone, by the way, nga maruyag mag-join hiton Third Order of the Franciscans. Pwede kamo mag-message ha akon, han akon Facebook, bilnga la niyo Sev Blanco, SEV BLANCO OFS, Sev Blanco OFS, and pwede kamo ngadto mag-message hiton iyo interest, hiton iyo pag-join hiton pagigin usa ka Franciscano, no? Third Order of the Franciscans. Ikaw man liwat, Brother Uni, ano ba iton, siguro bago kita umarangkada, ano, huruhalaba man yana aton time, kay kutob man kita alas 5. Yes, sir. Ano ba iton mga meaningful nga bubuhaton hiton usa ka tawo, kumbaga, ikaw la ba, ha imo edad, hiton usa ka Domingo, nagaano ba dapat kita hiton usa ka Domingo? Paano ba naton gin-spend hiton Domingo nga may-ada quality time? Iton baga sinisiring nga iginbuhos mo an imo kalugaringon hini nga adlaw yana, ano, Sir Seb, ano? Siguro ha katikangan, iton, siguro tikangan la na, tikangan naton ha pagsimba, sumimba anay kita, kay maupay kasi, nauuna anay an gikakadto naton an balay han aton Dios. Nga iton ba nga magpasalamat kita han aton usa ka adlaw, ngan kumbaga pwede, mangaro kitang pasaylo gihap, kun maano man ta aton mga depekto ha aton kalugaringon, ngan kun may-ada ta ngay-an sinisiring nga inaaro, or baga hinihingyap, ito nga aton kalugaringon, pwede ta ito gihapon aroon. At least, nauna ito hiya, ha aga naton hiya gin-aro. Bago kita kumadto han aton mga pinanhihimo, an aton mga trabaho, maupay an nauna ngadto kita anay han balay han Dios ba, iton ba nga may-ada anay merits ba an aton adlaw nga